Türkiye devletin en sıcak kasabası, Alanya. Dünnenin en gözäl erlerindän biri sayılêr Türkiye. Alanya erindä var gözäl hem önemli Türkiye için bir er, angısına deerlär Alaaddin Kel Paşanın eri. Burasını ne zamansaydı bu büük adam kazanmış, almış cenklän Vizantiya devletindän. Da burada erleşmiş gözäl, bölä bir gözäl kasaba, nicä Alanya. Bunun için isteeriz sizä taa yakın annatmaa. Evelki tarihä bizi getirän bir kasaba. Kökleri onun getirerlär bizi derin vakıtlara, neredäsä ikinci asirä, eni devirä kadar. Açan burada deniz hırsızları saklardılar altınnarını. Asker öndercisi Pompey ekledi bu gözäl kasabayı Rim padişalıına, adlandırıp onu nicä Karakesion. Yıllar geçti. Mark Antoniy bu kasabayı baaşış olarak verer kendi sevgilisinä, anılmış gözelliinnän Egipet ţariţasına Kleopatraya. 18-inci devirdä Akdenizin suları getirdilär buraya Selcuk sultanını, angısının adıydı Alaaddin Keykubat. Pelivan kovaladı zengin topraklardan erleşän vizantiyeţları. Kendi buralarda yapındı, genişlendi, düzeldi, gözelleşti, kalkındı kasaba. Adı da diişti, Alanya oldu. Sora buralarda osmanlılar oturuştular. Ha, sölesenä, ne yazılı orada, çünkü biz annamêêrız. Orada, yani, şey, rimlilerin kiydi ya, bundan ögä. Onnar ki ahırı bu завоевать ettilär ya. Aha. Sora bu şey, müslüman şeyini buraya yazdılar. Şindiki vakıtta Alanya göz doldurêr açan başçalarınnan, meyva dökän meyvalıklarınnan hem sıcak havasınnan. Burada yan-yana bulunêrlar hem evelki kalelär, hem dä eni evlär. Paalar burada, bakmayarak hiçbir şeyä, üüsek sayılmêêr. Çünkü Evropadan olan insannara onnar görünerlär pek uygun. Cabaya sölämeerlär, ani Alanya Akdenizin incisi.